Tá Abairtí le cumadh aine néintí inis. Agus be na Abairtí seo bunaithe bhuail éide, agus tá na buail sin os mo chóirin seo. Tá trásar an, tá gansaí an, agus tá téaléine an. Nis, an chéad Abairt go bhfuailm a chuma ná, nó is scríomh ná, is má liom an trásar sin. Bhfuil muid ré. Is má liom. Ceach go leor. Tá muid in seo. Is má liom. Agus ceann letar ag tús Abairte. Is má liom an trásar sin. Cé a chur is méid deire Abairte? Lán stad. Fair play gat. Bhfuil muid ré. Go muid I léamh. Is tá go troclín beg úsáid. Chun an Abairte léamh. Is má liom an trásar sin. Agus cá muid stoppen sin mar bhfuil lán stad an. Éintach. I bhéit in Abairtí na athrúnis go ní má liom an trásar sin. Ceann focail a chas a thíocht amach? Is. Agus chuir muid isteach? Ní. Mu muid ré. Trocalín ré le gola léamh. Ceann letar ag tús Abairte. Ní má liom an trásar sin. Agus stop. Wá. Ceann níos tucra. Is breá liom an gansaí sin. Tá coplárú le déanana sin. Fan go bheicemuid. Is irais breá liom an gansaí. Con go gansaí? I náit trásar. Ré le gola léamh? Trocalín ré. Ceann letar ag tús Abairte. Is breá liom an gansaí sin. Agus stop. Éintach. Nás bhéadach muid éadaíochtaí chuir isteach inis. Is cad iad éadaíochtaí? Focla dhéanann cur síos ar rud, nó ar animacal. Tá éadaíochtaí seo. Gulánta, nó an deas. Caite, nó sean. Salach, níl se goláán. Beag, tá sa í beag, agus mór. Tá sad mór chomá. Ceach go leor, Abairt. Tá an gansaí sin beag. Tá ag tús Abairte. Mar sin amach líb. Tá an gansaí sin beag. Bhfuil muid ré le gola léamh. Ceann letar ag tús Abairte. Tá an gansaí sin beag. Agus stop. Wá. Ce faoi? Tá an téaléine sin gulánta. Tuicim amach gansaí an bhá agus tuicim amach beag an bhá. Cuireadh meisteach téaléine agus gulánta an bhá. Bhfuil muid réití. Ceann letar ag tús Abairte. Tá an téaléine sin gulánta. Cé faoi? Tá an téaléine sin caite. Bhain anna sin scríomh? Tuicim amach gulánta agus cuireadh meisteach caite. I ríist. Ag léamh. Ceann letar ag tús Abairte. Tá an téaléine sin caite. An bhá.